Una welcome back. I see the late night show. Very, very inspiring first guest wey I get. And I say don ginger all the young men and women dem wey dey outside there. Put your hands to work. You understand? Man no go fall from heaven. You got to do something, and God will bless the works of your hands. Amen. Amen. Hallelujah. I never done for a while now. No dey vex. I don't vex. Okay, this one carry nose up like say you wan breathe out this thing. All right, ladies and gentlemen, like this now, I'm bringing my second guest now. Babes, she dey very, very beautiful, very hot, very, very. Hey, easy. Okay, she go wine enter now. You understand me now? All right, and now one heavy, one ogbonge stylist na she be. Ladies and gentlemen, make una help me make welcome Pearl on top the late night show. Easy. Wow, wow. Hey, easy. Pump it up, pump it up. Like that. Show me how you get it. Wow. Hey, hey, hey. Wow. Shake this thing. Hey. You want do? How you doing? Fine. Welcome there, welcome there. Sit down, sit down, sit down. Thank you. I see your, hey, see bling bling. Wow. Ah. You dey fear me? Command me. Wetin you dey do sef? I for say you go hold am. Just greet me like this one time. All right, there. Pearl, welcome. Want to see your way of sitting down and every sitting na packaging, abi na. It's a package till you make it. Fake Package. it till you make it. Oh, fake it till you make it. Yes. Different people and their own for this work. Oh. Some people say fake it till you make it. Some people say take it till you make it. Take wetin? Take it. Na so dem say come and do. Come and do wetin? Eh, so Wetin I dey do? Wetin be your own translation of the come and do? No, I don't know wetin you dey come and do. So, but you dey dance am now. Cynthia Morgan cannot tell me to come and do. Come and do what? Every day, come and do, come and do, come and do. You no dey tire. Eh, no, but it depends on the doing. You know what I mean? You fit translate your own doing for yourself. I don't know what you're talking about. So you no dey do at all? Come and do fashion. Okay. Eh. Eh. Come and do. I go do fashion. You understand? So you never do the do before? No. Okay, which do you think I dey talk? Any do wey dey talk. I no be doing. I no be dundu. I cannot be doing anything. You are not a doer. I'm not a doer. You are not even a doer of the word. If na the word, I be doer. Which, wetin be the word I dey talk? The word of God now. All right, dear. Welcome, welcome. I dey feel this your bling, bling, bling bag. I know. Now, as the stylist wey you be now. But I don't want to go into many, many history and giving me the history of Moses and every time take cross Red Sea and plenty things. But we'll just launch quickly, quickly into your styling, because I know say you na ogbonge stylist for the full Nigeria like this. And yes, we dey, I mean, we dey see works, we dey hear of things. We dey very coded. No, we are very coded stylists. We don't, like, You no dey too shout. Yeah, but we dey make the money. Okay, so tell me a little bit about this issue of styling. As a stylist wey you be, company name, which, Maison La Perle. Maison La Perle. It's a French name. I also know say you dey speak French. Oh, yes. Okay, so from where the French thing come enter from? A couple of years ago, I was Abeg, just try do Pidgin. I know say you na, but just try do the Pidgin. I be commercial director of Gulf Television. Okay. And then that time, I be commercial director for the whole Francophone countries for West Africa. Okay, na me French speaking o. All the French-speaking countries wey dey for West Africa. Okay. So na me dey control all their control room, all their director, commercial, everything. When I say control? All the commercial, I don't know how to say it in English, right? No, because as you say control, yeah, my mind go back to come and do. No, some say we dey control the thing, you understand? So, but anyway, it means say you don first involve some kind French thing. Yes, yes. So French go enter your mouth from there. Oh, yeah. I'm telling you. Greet people for us now with French, la pavon, utiliser, No, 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 no. Oh, yeah. Smile for them. See how you smile. Fine. Wow. Thank you. Your smile. Oh, yeah, now, yeah. Hear them. I no speak French. I Why? don tire. The French dey tire person sef. French dey sexy. It's very sexy, but when I dey do, I can speak French. When you dey do? But if you wan know, make you come and do. But you say you no dey do now. You say I no dey follow you play. No, don't play with me. Don't play with me like that, please. Small thing wey I just tell you, I no dey vex like that. Don't play with me like that. I say I dey use your intelligence play, not vex. Na lie. This thing wey you don't want to talk. You say, "La pavon est la lait." No, na when I dey come and do, I dey do that. You see the second time. Easy bit. Anyway, why Easy bit no now? He knows. Easy Beat. Easy Beat wan talk say Wetin you know? Easy Beat talk say you never come and do before. No, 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 I never come and do. Easy Beat. Easy Beat. I talk am. Easy Beat, you are misdoing o. She wan cover me o. You wan cover wetin? You go say you see me after the camera. After the camera. But sweetheart, let's talk about styling. Wetin actually be styling for people wey no understand? Because some people just think say everybody now wey dey wear cloth and everybody na stylist and one thing. No, no, no. See, fashion styling to me is not just, no be say make I just stand up, wear cloth, put pieces together. No. Styling to me, it could be the way you smell. Come on. Okay. Fashion could be the way your clothes flow. You understand? Your charisma could be fashion. How you breathe. Like me, I live and I dey breathe fashion. Okay. Fashion na everything. If you wake me up now, I go tell you all the elements wey go make one color and everything. But people don't think it like that. They just think it's okay, I meet Ogbono as celebrity. I wear am cloth for 45. Even if cloth no fine, I take picture, power on social media, I pay people, dem do PR for me, dem put out fashion styles. No, it's much more than that. Okay. Do you understand? Okay. So that means that na person wey go get eye for all those combination things naturally. Exactly. And some people don dey take am dey, I know say some big, big people sef for all over the world. Somebody like Kim Kardashian, for example, na wetin she take start o. Yeah, she was a stylist, yes. For most of the big, big names. She gets eye for clothes. Yes, even till today, still dey show for her. Even if, you know, even if her husband don use style bring ragamo, all those inside the whole thing. I no wan call the name. Girl dey wear black, black every time, no dey give another cloth again. If he wear black, he go wear nude. He just dey comot cloth up and down. Comot cloth up and down. She first talk one time, say, "I will never go nude again." After her first sex tape o. Now she come and do from there. Now everything change. But based on your own knowledge of fashion and all that, what do you think about Kanye West fashion line and everything? You know say on one other show I did there before, I dey curse people. So I no wan talk today, make dem no say, see wetin I don talk. But you see, before Kanye West go come now, because he sabi enter stage. Yes, he sabi enter stage, come drag microphone. Exactly. After he go say he wan be president, all those kind of things. So I no want to dey. Any gbege, okay. You fit ask another stylist, no be me. Mo leave am for there. Lagos Fashion Awards now. Yes. Lagos Fashion Awards. I say na you be the stylist for the full awards. Official stylist. Better work give me. On top of late night show, we dey bring people wey get mouth o. Yeah. You understand? But more importantly, I dey always try to like to do this thing because young people wey dey outside there, wey dey say work no dey. If you be young girl wey dey there or young guy wey dey outside there, wey get eye for combination, for combining cloth, and only your body dey do am. Go try to do am for other people. Dem go dey pay you to do the whole thing. You understand? So tell us about the awards and everything. Lagos Fashion Awards, it's like my most anticipated job right now. Now, this Friday now, it dey happen. So, I mean, we have about 300 models. That's the last time I checked. Okay. And na me go wear them cloth, na me go wear the host them cloth, na me go do all those things. You know how e go be. Designers dey bring cloth come. Yes. We go put them, as dem dey comot, dem go come back, na me go wear them again. Na heavy work be that. Na heavy work o. But wetin be your joy for this work wey you dey do? Like, wetin be the joy wey you dey, wetin you dey get from am, aside from, say, financial gain? No, really, most of the times, it's not financial gain. Okay. It's the passion for the job. Me, I like cloth. First. I like cloth, I like shoe, I like accessories, I like to see person wey dey look good. Just like if you come my house now, you go tire, cloth, cloth. And I go dey complain say I no get cloth o. Na normal thing. But you see cloth. My mama go say, "What is this?" And so one day my mama come last month for my birthday, say, "You don't have cloth, abi? I will show you that you have cloth." He pack everything. "Mommy, where you take it?" "To the orphanage, you don't have cloth." Before, you don't get now. When you have cloth, you know. So it's my joy to see, like now, see your shoe now, I just dey look. Wicked. Ogbono. You know, only you cannot run green pastures. I dey find green pastures. Green pastures. No worry. I dey find the guy go. You're looking good. I mean, this is nice. I try. You see the plaid? Yeah. This is called gingham plaid. Gingham plaid. Yes, called gingham plaid. Yeah, yeah. It's very light in it. Okay. And it has a bit of cashmere. You can see if you open your jacket. Yes, like now, all these things, you need to have an eye for fabrics itself and clothing. So it's my joy to see people look good. Yeah, I try like this, abi. They make me So I feel dey catch plenty like this. I'm telling you, you don catch me finish. I don catch you finish. I lie, na come and do remain. Hey! Come and do. All right, all right, all right. But the award dey take place this particular this week, and then now the future for you as a stylist, for example, wetin be the things that wey you still hope to do? Even as we round up the interview, wetin be the things that wey you still hope to do with styling? And secondly, you feel say styling don come to be accepted inside Nigeria? No, but I'll take that first. First, okay. In Nigeria, it's not. You see, we have the likes of some celebrity stylists who put themselves out there. They're only trying to be there. Okay. But you see, it's not an acceptable thing because we go shoot film finish, yeah, or you go do post production. When you dey show, you no go show stylist. Yeah, okay. You go do music video. We don't get this credit, but we dey work. But na true. And na us dey work pass because most of us stylists, we be set designers, and us go do these things. Na us go style, we go travel, go buy the cloth, come. You go collect the cloth. Yes, how much you dey pay us? Na the joy after all. You understand? Yeah. You no go come put our name there. When we come as director, you go say, "Oh my God, you know we don't do it in Nigeria." So and even if you see, most of our, not most sef, all musical videos. Yeah. Na one stylist dey style them o. Once una dey watch video, una talk say, "Wow, see this guy cloth." It's nice. No be cloth o. Na the stylist wey bring cloth, give, wear am for your body. So na im dey make some people go dey thief. It's not their cloth o. 2 years ago, person do Zenith Bank oga, I no want to mention their name. He do send off as they comot for bank. They come invite Mariah Carey, Francois Hollande come speak. I style Mariah Carey. Wow. The woman actually invited me over to her house. And I went to her house. When I traveled, I went to her house and we had lunch. Wow. She says, "I loved what you gave me." Now, this is appreciation. People in Nigeria, we don't appreciate these little things. He says, "Style, after you don collect your money, which kind of this thing?" The director go tell say, "Look, I don't work with one style, I work with so many styles," but we don't get them out there. They don't get their credit. So why are we working? So it's not acceptable. I believe it's high time that, I mean, but na small small, the likes of una, at least they will dey hear. Exactly. They say stylist must be recognized in this country. We must be o. So the future now, sharp sharp, as we round up onto the whole thing. Well, on the side, I make clothes. Okay. I'm a tailor. Make small small things, mostly for my job. You make small small things, small small things. Small small things, bomb short. Exactly. All those kind come and do things. Oh wow. So like in the future, I hope to like do it very big. Okay. So at least we don't have to come and borrow clothes from designers wey go dey do dirty shakara. When me, I fit sit down on top machine, do your own thing, come and do it properly. Wow. And everything. You get what I'm saying? So I mean, in the future, I hope to have like a bigger place for fashion making. Okay, all right. So for people now to come and do, sorry, to come and do, to follow you for social media. Come and do me at Lape93 on Instagram. Do me very well when you come there. Then on Facebook, it's actually my name, La Pearl Chidinma, my Igbo name, and Ogbulu, my surname. All right, all right. So mention your Instagram again for them. At La Pearl 93. All right, all right. At LAPEARL 93. All right, at La Pearl 93 on top Instagram. You just go follow us. Sweetie, come and do. Yes. Don't follow me. Come and do. You'll be did. I'll be done. You'll be done. You'll be a doable. Thank you for coming on the show, dear. Thank you, darling. I wish you many, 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 many more success. Amen. Even the one wey dey come right now, no worry, God will make you from that part. All that doors go tear open. All the doors. Amen. Amen. Receive it, child. Receive it, child. Receive it, child. Take it now. Take it now. Take this thing now. Receive this thing now. Take this thing. Receive it. Do. You'll be did. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.